Mtukuze mkombozi. Semeni amin. No. Iyo zagenze gucukuntu gahunda izazime. Hari abantu bamwe basabi Pawulo yanditse ngo ni bakazitereyemo. Kurumva? Ngo ni bakazitereyemo. Baza kumva amakuru y'ikiyumbu uko ameze no gushaka kwigira abayumbe kandi atari bo. Turagukoza isoni ha. Ibintu byakishekerera nje ntakamisa mfite ngo rirasenyuka. Imana yavuze ngo iryo pepo twadukurikirana Bwana sifiwe. Yavuze ngo ni pepo riba hano muri Gidurayi nti tubihishe. Riza rigenda ngo rizenguruka buri kanisa. Buri gatuti kikanisa. Ariko rikagiraho rizarira yasinzwe. Kagiraho rizarira. Rigira ubucumbi bwa. Kandi gusanga nta kindi kizabikora. Nuguteza amacakubiri n'inzangano gusa mu nani mu makanisa. Macakubiri. None abayumbe mufata inguni zine zikanisa tube nkabatanga. Haleluya. Wa muhungu afata ingunga. Fata inguni mufata inguni. Bayumbe basha mufata inguni. Haleluya.
Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya cy'Imana. Haleluya. Haleluya. Kurusiza nitonde. Ndio. Kuko ga n'umwana. Umwana nase Tibishoboka. tugire gutya. Haleluya. Tima. Twaje gutaramira Imana. Kweli. Twaje gutaramira Imana. Lazofe. Amen. Dutuze. Ndio. Abantu bazi gukina umupira hari abakoca b'abahanga Ndio. b'abasaza aza kubwira ngo ntukore ibi. Tugiye Bella kubana Zofe la kajagara. katokala. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Hano hari igicaniro. Ninga narinda. Aha mu gitondo nimugoroba. Kweli. Tugiye gusubira ducurange. Aho. Twiyegereje abangaba. Jemewe. Tugiye kwegereza imbaraga z'Imana. Kugira ngo uyu mukutano Uwe sawa. nuko. Hakika ya Mungu. Uriya mwana nacuranga. Curanga papa. Awarugeze. Uriya wo muri Jerusalem. Bo. Ngo pasaho kazungubuke. Yego. Nuko papa wanje. Ni wowe gatinza bo. Uriya n'umwana wanje nawe. Asane nuko iminota mike duhite tutanga gahunda. So kuva ijambo ry'Imana. Base. Naho. What is? Asante. Pila somekita. Po.
namwe muhagarare. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Bese Imana icyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Paulo yandikira Abafilipi arababwira ngo mwishimire Uwiteka iminsi yose. Nongeye kubivuga ngo mwishime. Zamura microphone papa. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Bese Imana icyubahiro. Uyizamure neza ijwi rutunganye neza. Asigaye twenga batarama. Bese Imana icyubahiro. Hallelujah. Arababwira ngo mwishimire Uwiteka iminsi yose. Nongeye kubivuga ngo mwishime. Ineza ya imwe n'abantu bose. Semeni amen. Paulo yari mu rugendo rw'ivuga butumwa ageze mu muhana w'Ifilipi. Bwana sifiwe sana. Atangiye kuvuga ubutumwa abantu bamugirira ishari. Barangije kumugirira ishari Paulo arafungwa. Arangije gufungwa Ab'Ifilipi baraterana kubwo kugira ngo bazage muri Paulo. Uwajanye ibiryo agezeyo Paulo amuheza urwandiko rwa mbere rw'Abafilipi. Arababwira ngo mwaba Filipi mwe ngo ndabizi neza ndashidikanya yatangije umurimo mwiza muri mwebwe ngo niza usohoza amahoro. Nimba warihanye ugakora umurimo w'Imana uko bikwiriye uzawusohoza amahoro. Bese Imana icyubahiro. Hallelujah. Bwana sifiwe. Agere ku gice cya kabiri arababwira ngo mugende mugira wa mutima ari muri Kristo Yesu. Tawagira umutima ari muri Kristo Yesu akigenda na kamere. Bwana sifiwe sana. Tawagira umutima muri Kristo Yesu akigenda ni shari. Ayiwe batata bayaye kandi aho papa bizima ngiye kurangiza kubwiriza kandi tugende. Neretswe kabisa. Nukuri. Bese Imana icyubahiro. Bwana sifiwe. Hallelujah. Paulo ageze ku gice cya gatatu. Arababwira ngo je Paulo ngo uzarinda muyashe. Ngo nabihinduye igihombo. Kubwo gukunda Kristo. Bwana sifiwe sana. Ariko Paulo ni igihume. Uzuye ibihume. Dahumi y'isi abazamuwe kubwo kwizera kwabo baririmo abazerera bambaye impuzu z'intama ayizera abo baririmo. Bwana sifiwe.
wa musi aravuze aravuga ngo ndoreje Paulo ngo narwanye intambara nziza ngo narangije urugendo ngo narizi zo kwizera bigisigaye ngo mbikwikamba ry'ubugingo muri bino bihe mureke dukorera Imana semeni amen haleluya hari zo tugomba kureka mwanditse aravuze mu gitabo cy'uzwe n'ituma ngo twihana tugomba kwihana tugahindukira semeni amen haleluya ejo yaratubwiye umuvuga butumwa aratubwira ngo ubuzima bukora icyaha nibwo bugira gute nibwo musapfa Paulo abwira Timoteyo semeni amen haramubwira ngo wakwishira muri ubu buzima ngo abakinesheje ngo wagize gute ngo mwandikiye ku musitari dutange rero zitatu dushamburiye twese Imana ishubahiro haleluya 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 Bwana sifiwe sifiwe arangiza avuga ijambo rikomeye cyane aravuga ngo twiyeshe agaciro ngo kabakozi b'Imana ngo bagira gute ngo bagabura ibyayo muzamureka duhudumiye ariko dukomeze kwiyesha agaciro muzamureka dusenge dukomeze kwiyesha agaciro nyuma y'ibi hazaba umunezero gusa semeni amen haleluya Paulo tuzamubona Bwana sifiwe sana Paulo tuzamubona abarimo bataramira data neza bazamubona niyo mpamvu tugomba kumwishimira uko bukene uko bwishe niyo mpamvu yageze ku gice cya 4 n'umurongo wa 4 aravuga ngo twishimire Uwiteka iminsi yose kandi ngo twongeye kubivuga ngo twishime wa musagana na Timoteyo semeni amen yaramwitegereje abonaga kiza kiwe karakomorotse muri nyirakuruza semeni amen niyo mpamvu nako tugomba kwishimira mu mwaka sigaje iminota nk'itanu subira ukanda wajya kwari tugeze data Let's see
muryango gatoya mbereke kinge gatoya abari ko basohoka mu mazi mureke Bwana sifiwe Hallelujah. Imana yarambwiye ntaramye gucya mu wiki yamubwira ngo nintabare mushiki wa Serukiza ngo ndese amapepo yasase yari yagumutse ngo iminsi yarageze bamamwihoreye tondo kare Imana iravuga ngo nagiye kubirana mu ese ni kabiri cyangwa ni gatatu gakubirana batampamagaye nokuri hari izindi tugiye guhambura aya masaha mu izina rya Yesu Bezi Imana cyubahiro Hallelujah Bwana sifiwe Asifiwe Yesu. Tusaidiane na uhamburi yao Lelo simede. Semeni amen Tusaidiane duhambure wawa Rugasura se rugasuragiye duhambure amadose wa Rugasura twarabanye mu gipango tugira umupfuko w'ifumwe ta umugore yacumba tukajiwanje yacumba tukajiwe imyaka yose pana za bindi z'abanebwe Semeni amen Tole Bezi Imana cyubahiro Hallelujah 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 Asigaye indirimwe Musumwe natanze haleluya wacu umugore wose amapepo yamatembagara mu muhanda guca bakaza bamugarura Semeni amen Hallelujah. tugiye kongera Landre de Visae Troviniza mogeri asime. Formeri de bondi asika Elwenge. Kangulu mangandi makai Fredo desavisa la. Formeri de sapre Onde la risampre desavisa. Sumatatili bari de safa Rengo la risanfo. Helwanyela somelarga Prodizo mekeria. Tonge Chambre desavisa. Shamuri muri za haleluya Totik. mwizina rya Yesu Hallelujah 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 Bwana sifiwe Asifiwe Yesu. hasigaye noneho Elo. muduhambirira ibitenge bibiri umutagararira ku muhanda ku muryango afate kimwe undi afate kindi dukore gahunda ikibacho Semeni amen batata bayahe Lo peris te desa. nukuri kw'Imana turashari kuri iyi dosi Kwe. hatukuzwe Aimidiu. hatukuzwe Hallelujah Yesu. Bwana sifiwe Asifiwe sa. nukuri kw'Imana turava hano bamwe bahamagarwa mu izina rya iyo ni Yesu hakika ya Mungu nukuri Asante Bwana sifiwe bagende zamure mwahambira iyo gahunda ndatanga haleluya 3 ihambiriye yindi haleluya 3 mu gihambure niturangiza dushima Imana yambwiye ngo hari ipfundo ngo badayimoni ngo hari abantu bari barashize ku rutonde baravuga ngo abantu tubasava muri Gidurayi ariko Imana irambwiye ngo iryo pfundo nukuri ko Imana rivuye kandi nukuri ko Imana zapfuye guke bari ku musozo wa nyuma kandi narimo se nkabona ari n'abantu barindwi Semeni amen Hallelujah. zasishese guke bageza ahantu ha nyuma baravuga ngo tubasava muri no Gidurayi ariko Imana irambwiye ngo nukuri irabahambuye kandi bamwe murabasa Bwana sifiwe Hallelujah. tuzamura ibiganza duha Imana icyubahiro Dio. Hallelujah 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 Bwana sifiwe Asifiwe. Kari pepa Hotel aris de desafo. Elandre de Visae Himeniza mokilaride. Tonge Prendo la risanfele geria. mugihambura izindi turasta mwagihambura Longre desanime nibara ngikuye mu rugo nari mfite abantu bo kwa data bukwe bari baje kundeba nimubizi ko ndi umugeni ariko ndababwiye ngo ku cyumweru si umunsi wo kuramukanya musigarane na mushiki wanyu jewe ngiye mu gitaramo tuzamura Imana icubahiro Hallelujah
Tiburawa. Yes. Mitume wake ukozi walipojazwa na Roho walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote. Ufatikanya duhimbazi. Walitenda mambo yote kwa ushirika. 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 Walitumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika. Wakitukuza